Kei te tino pāpōuri a Hone Harawira, kāre ia i te noho ki te kōmiti whiriwhiri i ngā take Māori mō te pire takutai moana i tēnei wā. Hei tā te māngai mō Te Tai Tokerau, ko te āwhero ia, kia pūrangiaho iho he māramatanga ki runga i ōna hoa o te Rōpū Torangapū Māori e tahuri ai rātou ki te whakarite i te hiahia nui o te iwi Māori, arā, kia whakahē rātou i te pire. Oh, e aha tērā te karanga a te aoku rangatira a Peter rāua ko Tāriana, i te mea e hiahia ana rātou kia noho tētahi ki te komiti e whakaae ana ki tā rātou kōrero. He pēhea ō whakaaro ki tērā mahi? Hanga hōhā nau, engari kei ngā rangatira tērā kōrero. Engari mōhio ana au, ko taku whakaaro, he whakaaro e whakaarohia ana te nuinga o Ngāi Tāua o te ao Māori, nō reira, pai taku ngākau. He take tēnei e wehe atu ai koe i te Rōpū Tōrangapū Māori? Oh, ehara. Ehara, i te mea, ko taku tū, koia ko te tū o te Pāti Māori, arā, ko te, ko te mana whenua tērā, ko te rangatiratanga tērā, ko te kotahitanga tērā, ko te whanaungatanga tērā. He aha te take me puta atu au i te Pāti Māori, e ū ana au ki ōna kaupapa. Nā, hei te pō nei ka tū tā koutou hui ā-tau. He take whakapōrearea tēnei i tā koutou hui? Oh, he take nui ki a mātou i te mea katahi anō ka tae mai te kōrero, ā, e kore te rangatira o Kahungunu e whakaae nei ki tēnei pire. E tū ana tā mātou hui ki roto o Kahungunu. Ki ō whakaaro, Hone, he kūpapa ō hoa o te Rōpū Torangapū Māori nā te mea e tautoko ana rātou i tētahi pire kāre i te whakahoki mai i ngā takutai moana ki te iwi Māori? E kāo. E tautoko ana rātou i te whakaaro kia whakakahoretia i tērā atu pire, tuatahi, tuarua kia whakawātea te huarahi ki te kōti. Koinā ngā mea e rua e meatia ana mātou o te Pāti Māori. Nō reira, me mihi atu ki ōku hoa me te tō rātou kōrero, ina kōrerohia mai ana te iwi Māori kia kaua e tautoko, ka tangohia taku, taku pāti i te tautoko kua whakatakotongia e rātou i tēnei rā. Nō reira, horekau he raru ki au. Hoi nō reira e te iwi, hei te pō nei ka tīmata te hui ā-tau a Te Rōpū Torangapū Māori. Hei reira rātou pōti ai i te perehitini hou o te rōpū. I tēnei wā ko Mereana Pitman rāua ko Pem Bird ngā kaiwhakataetae i taua tūranga.